วันนี้จะเป็นเอพิโซดที่เราจะตั้งคำถามกับทุกคนว่าถ้าคุณนะครับเป็น content creator อยู่แล้ว especially a video creator who puts out your content on YouTube and at the same time you want to practice your English speaking skill and also you might want to reach more audience around the world. Yeah, and if that's what you want, why don't you do the show in English? And I think we can help. Let's get to it! This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีค่ะบีค่ะสวัสดีครับผมบิ๊กนะครับและนี่คือพอดแคสต์ที่จะช่วยให้คุณใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างมั่นใจและได้ผล You'll be more confident and more proficient using English language as a tool to be successful in your career. This is English at Work podcast from the Standardเราเคยทำคอนเทนต์เรื่องการเป็นยูทูบเบอร์สายกินไปแล้วครั้งหนึ่งในเอพิโซดที่5นะคะย้อนกลับไปฟังกันได้เลยเป็นเอพิโซดที่น้ำลายไหลท่วมที่สุดเลยนะครับ มีความ ASMR หน่อยๆด้วยนะจริงค่ะมีการเคี้ยวโชว์นะครับย้อนกลับไปฟังกันได้อย่างที่บอกแต่วันนี้ครับเราจะมาเจาะกันที่อีกหนึ่งอาชีพฮิตเลยนั่นก็คือยูทูบเบอร์สายความงามนะครับ so why do you think being a beauty YouTuber or beauty blogger is so popular?I think because people want to look beautiful. Yeah, of course. Right? So the idea that you can transform no matter who you are or whatever you look like, you can kind of transform and look like a better version of yourself. I think people love that idea. And I think I kind of grew up in the era of early YouTubers like Michelle Phan. Oh. Do you remember her? Yeah, everybody knows her, right? She's super famous. She's super famous now, but I remember back in the days, she was just like a YouTuber, just like a normal YouTuber, like everyone else trying to just show what she loves to the world. I don't think she was in it to maybe like be as popular as she is now. Now she has like her own brand. What's ahead of her? No, I think she just did it because it was fun. It was like a hobby of hers. And then I think she started getting like maybe free like makeup. And I think that's a great incentive. Like, like free things, freebies and reviews and everything. And now she's super famous, right? I think she has her own brand. Yeah. So I think people like aspire to be kind of the next Michelle Phan. I don't know if there's others out there. I'm sure there are now. Yeah. A lot of them, I think. แล้วเหมือนกับคนเริ่มเห็นแพทเทิร์นนะเห็นแบบเห็น path ว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะมันทำเป็นอาชีพได้นี่นานอกจากที่บีเมนชั่นแล้วก็คือมันเริ่มได้บอกว่า free stuff everybody loves free stuff right แล้วหลังจากได้เงินของฟรีนะครับก็เริ่มได้เงินเป็นค่าตอบแทนจริงๆมันเหมือนเฮ้ยมันกลายเป็นอาชีพที่มันสร้างค่าตอบแทนสร้าง value สร้างแบรนด์ให้กับตัวเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันได้หลายเด้งมากเลยคนเริ่มเห็นว่าเฮ้ยนี่มันจะเป็นคอนเทนต์ที่คนจะเสิร์ชหาตลอดไปเพราะว่าอย่างที่บีพูดตอนแรกเห็นด้วยมากทุกคนอยากจะดูดีขึ้นในเวอร์ชันของตัวเองแต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เป็นพรสวรรค์สำหรับหลายคนคือเกิดมามีเซนส์ในเรื่องเหล่านี้เลยว่าเราจะเมคอัพยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่า beauty blogger เหล่านี้ beauty YouTuber เหล่านี้ช่วยคุณได้เพราะฉะนั้นเขาช่วยทั้งคุณผู้ชมช่วยทั้งแบรนด์มันก็เลยเกิดเป็นอาชีพขึ้นมาแล้วตอนนี้บอกว่า I think it's like the advance of the technology these days it gets easier and easier to shoot great videos That's so true ต่อให้คุณไม่ใช่เป็นช่างภาพช่างกล้องมืออาชีพคุณก็สามารถจะหาซื้ออุปกรณ์ที่ไม่ได้แพงขนาดนั้นแล้วก็ถ่ายออกมาแล้วแบบเหมือนเก่งมากอ่ะเพราะฉะนั้นมันเลยยิ่งง่ายขึ้นเรื่อยๆในการทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ย You can do it in your own home right so that's also great so it could be a career for some people as well which is why we're going to be talking about it in English at Work today ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ต่อไปนี้นะฮะ 1. เรื่อง beauty เป็นคอนเทนต์ที่คุณทำอยู่แล้วบน YouTube นะครับ 2. คุณชอบภาษาอังกฤษด้วยอยากใช้ให้มากขึ้นอยากพัฒนาให้เก่งขึ้นและ 3. คุณอาจจะอยากลอง go inter ก็ได้ใช่ไหมครับการทำคอนเทนต์เป็นภาษาไทยอย่างเดียวกับทำคอนเทนต์ที่มีภาษาอังกฤษด้วยหรืออย่างน้อยเห็นหลายๆคนทำซับภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยโอ้มัน double triple หรือว่าเพิ่มไม่รวม what's the word exponentially yes exponentially I ก็คือ think now it's every clip has English subtitles ใช่ right มันจะเพิ่มคนดูขึ้นได้หลายเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยคิดว่า
เอ๊ะถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วเรามาลองฝึกจัดรายการเป็นภาษาอังกฤษกันดีไหม Yeah. And we know that it's not easy, right? Especially if you're just starting out. There might be some terms, there might be some techniques, you know, that maybe we could kind of give you tips on. เรามีตัวช่วยวันนี้ Yes, actually not us really giving tips. Not at all, because I think we both don't really know anything about makeup. It will be an educational video for me as well. วันนี้เราจะมีน้องจีนะคะที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยแล้วก็รักอยู่แล้วเนาะน้องจีจะมานั่งสอนวิธีแต่งหน้านะคะเราจะเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่เป็นภาษาอังกฤษจริงค่ะตอนนี้เราจะเห็นถ้าดูใน YouTube นะคะเราจะเห็นอุปกรณ์หลากหลายของน้องจีที่อยู่ตรงหน้าซึ่งบีตื่นเต้นที่จะรู้ว่าแต่ละอันมันคืออะไรด้วยค่ะพี่บีเนาะค่ะ and the look for today yes what are you going for น้องจี Well, I'm going for like a business appropriate or like interview appropriate makeup look. That's great for our show because our show is English at work. Yeah? So it will be a tutorial in makeup and in English. So for business look. Yes. So don't forget to go on YouTube, guys. แล้วลุคนี้น้องจีคิดว่ามันจะเหมาะกับสถานการณ์อะไรบ้าง Well, you could use it for like any business meeting หรือว่าอาจจะไปสัมภาษณ์ business interview or like a really big meeting at your business at your workplace หรือว่าแบบเป็นแบบว่า networking events that you want to be like casual but in a professional way Okay it's a professional look I would call that อาจจะไม่ใช่แบบ business ขนาดนั้น professional look นะครับ Okay so do you want to start Okay Yes Okay so just now while you guys were talking I was like prepping my face with like some moisturizer some primer also so I started off with like a really moisturizing cream because your face is like a canvas you don't want it to be dry it'll give you like that like dull look so yeah you want to always moisturize okay so moving on I primed my face with this using a primer is like an essential for every makeup routine it keeps your makeup like fresh all day it's very long lasting so yeah you need to prime your face everyone and then I moved on to foundation I used a brush but normally you can also use like a beauty blender but today I don't want like a full coverage look I didn't want my face to look that cakey I want my face to breathe kinda but still look flawless So yeah, I chose the brush and I slowly layered it on my face, to create that like to hide any like imperfections, for me it would be freckles or like any pimples or acne on my face. Yeah. So now I'm going to move on to my second foundation. I totally forgot to bring my concealer today, but you don't always need concealer. You can also use foundation for it. But for this one, it's in a different shade. This one would be darker. This one would match my face tone perfectly, so it my face doesn't jump from my neck. But for this, it would be in a lighter shade because I want to highlight all my places to create dimension for my face. Okay, so now I'm gonna put that on my face. So while she's doing that, should we discuss some things? Oh, yeah. I feel like we're in a real program. I don't know, maybe we should have this Nongji beauty program in the future. That's she definitely really a knows possibility. what she's doing. She really knows what she's doing. So first of all, when she says that I need to prep my face, so that sounds so like fancy. But actually it's not a fancy thing at all, right? So prep ก็คือIs that prepare? Yeah, to prepare. We just use prep to make it sounds cool. ต้อง prep หน้ากันก่อนโดยการ prime your face. So what is that? Because I've heard primer, but I don't know what it is. I think prime comes from, I think the word means first, like number one or something. Like primary? Yeah, primary. So like the first thing that you need. I think it means that when you say you prime for something or like you priming something, it's like you're preparing it to be
use later. Yeah, so it's I like the guess you would step say. one Yes. of everything, right? More like a step zero even. Step zero. Like you okay. prime first and then you do foundation, right? อ่า Yeah, so I like that prime your face. foundation นี่ก็คือรองพื้นนั่นเองป่ะครับ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ foundation Yeah. so you would say like you put on the foundation โอเคมีอะไรบ้างที่เป็นแบบ to do not to do สำหรับเรื่อง foundation เนี่ยรองพื้นต้องระวังอะไรบ้างครับ just be careful to not like put on too much at once. You can just slowly layer it in because you know like putting it on at once might make your face look cakey. cakey มันจะดูแบบ cakey นี่เป็นยังไงคะ โป๊ะๆมันจะดูหนานิดนึงอะค่ะมันจะดูหนามาก บางทีมันจะเห็นเหมือนแตกเลยค่ะพี่ ใช่ บิ๊ก ใช่ เหมือนว่า zoom in and then it's like Yeah, like you yeah. see like broken layers yeah มันก็เหมือนกับเขาว่าเป็นขนมเค้กป่ะก็คือหน้าเค้กมันก็จะดู แต ใช่ ก แล้วค่ะ แน่นๆแล้วก็ I don't know I don't even know มันเหมื what อน to แห้ง describe แห้งแตกๆอย่างเงี้ย มันคือ ค่ะเหมือนแบบ cakey หนาๆมันหนาเตอะตะใช่ไหม หนาเตอะตาโอเคโอ ใช่ เค ใช่ใช่ หนาเตอะแต่ว่ามีอยู่อันหนึ่งที่ทั้งจีพูดมาบอกว่า you don't want it to be like a dull look what do you mean by dull A dull in this look. case well มันจะเป็นความที่แบบหน้าแห้งแล้วดูแบบไม่ fresh it doesn't give you that fresh dewy glowy look dewy glowy look glowy มันพอนึกภาพออกคือมันแบบเรืองรองขึ้นมาเนาะ but dewy what is dewy means that it's like a healthy glow yes Yeah, exactly a healthy it's glow a healthy glow it's like you drink 8 cups of water You every look so day moisturized okay ก็ชุ่มแบบฉ่ำวาวป่ะฉ่ำวาว ชุ่มชื่น I think if you imagine maybe like Japanese actresses they have that like, Or like dewy Korean. glow Yeah. yeah so quite For like sure. they look so fresh they look so healthy their skin's like glowing kind of thing yeah and I really love when you say your face it's is like a canvas canvas ก็คือผืนผ้าใบที่เอาไว้ใช้แบบวาดรูประบายสีใช่ไหมครับ your face is like a canvas yeah so like it's like you paint art onto your face you're creating a piece of art on your makeup face is art it is art makeup is art ดีนะ I also ดี like นะ some funny things that she said like don't beat your face มันคือยังไงนะ beat your you don't face want can to you beat show your us face this is beating your face like tapping it very hardly on your face Okay. but what you should do instead is just like lightly tap on your lightly face tap yeah so you don't beat it you tap so it's something you don't want to do with your face Yeah. Don't beat your face with a beauty blender right yes see I have some knowledge oh so that thing is called a beauty blender this is a beauty blender cool I thought it was just like a sponge but okay well it's a sponge but like a beauty blender you know it sounds a sounds lot more fancy yeah beauty Nice. blender okay so I'm just gonna tap so what my are you doing face now okay you're tapping your face and I'm done with the foundation wow Oh, you know wow the base wow this is it she makes it look so easy she does I didn't realize there were this is. many steps yeah I thought when she said she's done like she's finished with the process but No. no she's done with the priming part is it Yeah. Step one is about to begin. Wow. So you have created dimension, right? That's something that you have mentioned before. So you don't want everything to be like flat. yeah You want to make like shadows and like stuff, right? yeah you know there should be some like dark how can I say this there should be some like light parts that you're gonna highlight on your face you know like the T-zone the nose bridge like your cheekbones to create like some dimension to not look like flat right อีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะต้องรู้เวลาเราจะสอนแต่งหน้าคือส่วนประกอบต่างๆบนใบหน้าเรียกว่าอะไรบ้าง okay อย่างเมื่อกี้ okay can you show me the nose bridge the nose bridge นั่นคือ nose bridge the T-zone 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 your cheekbones your jawline cheekbone โหนกแก้มใช่ไหมครับ nose bridge คือสันจมูก ค่ะ T-zone so like T-zone your is like your eyebrows eyebrows and your nose yeah so what's the significance of the T-zone well usually we use like we call the T-zone for like our oily parts our most oily parts so we should be careful of that because you know sometimes our nose gets too oily sometimes our forehead gets very oily forehead หน้าผากนะครับแล้วมี jawline อีก jawline คือตรงนี้ สันกราม ใช่ สั it's น the กราม part that like you want to contour
contour. Oh my goodness. God. It's an There art. must be It like really is an 100 art. words that we need to learn today. So contour comes from like creating like dark, Yeah. right? Like okay, like shadows. Like you're trying to create shadows on your face so that I guess it looks slimmer. Is Yeah. it? Right? Yeah, to make your face like look slimmer. เพราะว่าเราเห็นขอบเขตมันชัดเจนขึ้น Yeah, ใช่ไหม and we ครับ see it like as if it's like a shadow. So then if there's a shadow, it means that there must be, you know, like a yeah. narrower Exactly. part of your face. So a little bit of magic here, Yes. dimensions คือถ้าไม่มี here. shadow บนจอไลน์เลยนะครับดูเผินๆเนี่ยแก้มก็จะไปกองรวมกับคอทันที ใช่ มันก็จะยิ่งแบบขยายใหญ่ถูกไหมอ๋อ Wow. we are learning stuff So I'm contouring like my jawline right now to like hide all my baby cheeks. baby cheek Like double chin kind of. double chin ความเหนียงก็ต้องมานะครับ ใช่ค่ะ double chin คางสองชั้น ก็คือเหนียงนั่นเองนะครับโอ้ And I'm done with that. And now we're gonna contour our nose. Contour your nose as well. You know, well, sometimes your nose is, well, your nose is just like perfectly fine on its own, but like if you contour your nose, it makes it look longer and your face looks slimmer. That's Yeah, but I guess there's a disclaimer here that I guess everybody has different looks they want to try to achieve, right? So right now we're going for Nong Ji's business look. Yeah. But if you actually have other types of looks or styles that you like, you know, like feel free, right? ครับ disclaimer ภาษาไทยครับ ก็คือว่า ต้องไปเอาสองภาษาไปเลย จริงๆแล้วเราไม่ได้บอกว่านี่คือลุคที่ถูกต้องที่สุดในโลกนี้ จริง นะครับแต่ว่าเรามีโจทย์ว่านี่คือหน้าของน้องจี Yes และลุคที่เราจะ go for คือสิ่งที่เราพยายามจะทำให้มันสำเร็จในวันนี้คือ business หรือว่า professional look เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่น้องจีเลือกที่จะทำนะครับคุณเอาไปลองทดลองได้นะ มันอาจจะเวิร์กหรือไม่เวิร์กไม่เป็นไร เพราะว่าเรื่องเมคอัพมันคือศิลปะ ถ้าสมมติเกิดบอกว่าเป็นศิลปะก็คงไม่มีถูกไม่มีผิดมั้ง จริงค่ะ นะครับ And everybody's like face structure isn't the same, so just adapt from it. Cool. และจริงๆ จริงๆพี่คิดว่ามันอาจจะมีประเด็นของเรื่องของการ if you're being photographed or if you know you are going to be on video มันอาจจะต้องมีการแบบใช่ไหมน้องจีคือช่วยนิดนึงเพื่อให้ภาพของเราที่ไปปรากฏอยู่บนรูปถ่ายหรือว่าวิดีโอมันดูแบบสมมติชัดเจนขึ้นหรือ Gives อะไรอย่าง like เงี้ย definition to your face, you know. Make it more flawless, make it look more defined. define Define, so yeah. define Or else sometimes if you're gonna be in a photograph or if you're gonna be on stage, for example, and there's a lot of hard light, so ไฟสีขาวเนาะใช่ไหมคะแบบ hard light on your face. If you don't have any makeup, sometimes it's like your face is like a flat piece of paper. and you can be super pale Yeah, super pale. So ก็คือ it helps แบบ a little bit. ไม่เห็นแบบเห็นแต่รูจมูกเลย ไม่เห็นรูปร่างของจมูกเลย บางทีมันเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่าแสงไฟบนเวที หรืออะไรต่างๆมันสามารถจะทำร้ายเราได้ แล้วเราก็ไม่อยากจะถูกทำร้ายแบบนั้น เพราะว่ารูปของเราจะไปปรากฏอยู่ตามสื่อต่างๆอ่ะเราเข้าใจว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นในเรื่องนี้ด้วยนะครับ Well, what are you doing now, So Nongji? now I'm doing my eye makeup. Yeah, I'm going for like a very neutral color, as you can see from my palette. Oh, by the way, I did not hit pan on this color. I dropped it. That's why you see nothing in here. โอเค Okay. นึกว่าเป็นดีไซน์ นั่นสิเนาะ ทำหายไปนะครับ neutral Yeah. colors. neutral I'm going like on her with palette. a very earth tone kind of color. You know, you don't want anything too crazy for the eye makeup. You don't want like a cut crease. Cut You know, crease. like a really sharp eye makeup that gives you that like cat eye look. Maybe that's So I more for think- shows kind of thing, right? Yeah. If you want to look professional, you know, this neutral color might make you look more mature. Kind of. That's cut a good crease tip. จะนึกถึงแบบเขียนตาเฉียวเนาะ ใช่ ประมาณนั้นใช่ไหม Like ครับ cat eyes, I think Cat is eyes. another word, right? Yeah, and I just added my transition eye color. transition มันคืออะไรฮะ มันเห็นความแบบลื่นไหลต่อเนื่องไป เหมือน ค่ การไล่ อย สี ๆไล่ ไหม สี คะไล่สี เกลี่ยอย่างนี้ป่ะครับ ใช่ใช่ โอเค It really is an art form. It's all about like creating shadows, creating depth, I guess, on your Yeah. face. Yeah, of Yeah, course. it's very, very cool. This is fun. It's very fun. I feel like you're having a lot of fun. I am. Okay. So I'm gonna just apply it on my crease. I wonder what's a mature look.
Like how would you define what is a What a mature look? mature look. Well, not too crazy, not too colorful for one, I think. So you make yourself look a little bit older? Is that the aim? Really? I think that's what I'm going for. Because, like, if I want to look, like, young and, like, kind of playful, I would pick, like, a really pink palette. Like, there's, like, shocking pink, pale pink, you know, sparkles. So sometimes you want to look a bit older than your age Yeah. because that might give you more of a like trustworthy. Yeah, like you, or, I guess like, you look more credible, like that they can trust you, that you're not just like this young girl. I think that's a lot of issue with like some girls, you know, or people my age even, or Nongji's age that are just starting to go into like work, right? But then they look like they're university students. And so then I think makeup helps when they're in the room with clients to look you know, like they really know what they're talking about. Like add some more years to their business experience. Yeah, I think that's why at least I do makeup sometimes. Like I need to look a little bit older than I sound and then I look. So yeah. บางทีเขาว่า mature ไม่ได้แปลว่าแก่นะ No, แต่มันแปลว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ ค่ะ น่าเชื่อถือขึ้นอะไรอย่าง อะไรอย่าง นี้ นี้ so that's the positive word Yeah. So now I'm gonna apply some, like, very subtle sparkle on my face. Yeah. Subtle. Very subtle. subtle คือ is บางๆใช่ไหม ใช่ค่ะ Well, it doesn't make a statement. ไม่แบบปังปัวทิ่มตาคนนะครับ And I'm swatching it for you guys to see. Oh, I hear that word all the is time. Like swatching swatching. it? Swatching. It's when you test the color on your hand just to see. To see if it works. Doesn't have to be Just on your nice. hand. Well, people mostly do it on their arms. okay. Yeah. So Just to, wherever like, test. your skin tone is closest to your face, I guess. I So, see. right? Would it be like that? Exactly. And we just wanted to like test the pigment of the eyeshadow. The pigment. Yeah, the pigment. Like, So color. the color. And the intensity of the color. Wow. So you know like how much pressure you want to put on your eyes. Oh, okay. Okay. I see. So yeah, this is in the color of like more of a pink champagne kind of. And I'm gonna apply it right in the middle of my eyelid just to give that like awakening look. Awakening look. You don't want to look sleepy when you're like Oh. in an interview or a business presentation, Yeah. right? Yeah, So yeah, yeah, yeah. this will make you look like you've got like 8 hours of sleep. Yeah. It makes your eyes like pop, I guess. It makes you look fresh. I think it's a technique when we use for when you're on stage, like theater acting. Oh, Like you actually okay. apply like white makeup on the top of your eyes, like in the middle center of your eyes. Right. Because when you're far away in a live like stage, when you're far away as an audience and you look down, sometimes it's like you don't see the eyes, right? And also they look เหมือนแบบกลืนไปหมดเลยอะ ครับ Yeah, so having that like mark on your eye. Yeah, it's creating illusion. Isn't Yeah, it? Right. that's all of this is art. Like you notice that everything that Nongji is doing, she's like layering on top of each other, right? But everything that she adds is very subtle. So Yeah. you almost don't notice the change until you compare like the before and after, right? Like you don't really notice, right? Little things that she's adding. So you don't want to rush through your Never. makeup process, right? Never. คือบางคนแบบเวลาน้อยแบบตื่นสาย แล้วก็ไม่ทันใจร้อนอย่างเงี้ยอาจจะรีบเลยอะครับ แต่พอเรียนรู้จากการมาดูคนที่เขาทำเป็นทำจริงอย่างที่บีพูดคือมันต้องค่อยๆเลเยอร์ค่อยๆแบบทีละหน่อยละหน่อยค่อยๆใส่เข้าไปมันถึงจะดูแบบแนบเนียนเนาะ Yeah. ไม่เหมือนแบบเพนลงไป Yeah. Is it what they call like the no makeup look? Yes. We're going for that, but yeah. So no makeup look is like you want to look like you didn't put on any makeup. So you want to look like you naturally woke up like this this. This is your everyday. หน้าสด and guys always fall for that because I can't even tell. I think most guys can't tell whether or not how much makeup does a woman put on. Right.
เราไม่เคยรู้ process นี้เราไม่เคยมานั่งดู Yeah, you ใช่ไหม think ครับ it looks like little bit, right? Just like Yeah. oh, because it's so subtle that you think it's just like 1 2 3 เสร็จแล้ว you know. But then I think to achieve this look of like everything is very natural, right? If you just like paint it on, I think it looks very like you know how you see how a 2-year-old paints like new makeup, right? You've seen those videos, right? Right. That's what it looks like when you just paint it on like 1 2 3 set. But this is like the art of layering. Oh yeah ที่ชอบที่เมื่อกี้พูดก่อนหน้านี้ว่าพอเรารู้แบบเทสแบบ swatch บนแขนบนมือแล้วเนี่ยเราจะรู้เห็นถึง pigment แล้วเราจะรู้ว่าเราจะ apply like what kind of pressure onto your skin your face or your like eye socket or anything like that or your eyelid yeah เราจะได้รู้ว่าเราจะหนักมือแค่ไหนกับเครื่องสำอางที่มีความเข้มข้นของเม็ดสีขนาดนี้อะไรประมาณนี้เนาะAnd now I'm doing my blush, and you want to apply it on your just right above your cheekbones. You know, you don't want to come to like the middle of your face. That would give you like a more baby kind of look. So you want to look professional. Just put it on Above your your cheekbone. cheekbones, Yeah. Right. Makes you look kind of older, but yeah, that's the look we're going for. Okay And yeah, so the แต่จ first ริงๆเมื่อกี้เรา blush is กระโดด done. ข้ามคิ้วไปเลยเนาะเหมือนกับน้องจีทำคิ้วระหว่างที่เราคุยกันอยู่อย่างรวดเร็วมาก ซึ่งจริงๆต้องถามว่าคิ้วเป็นสิ่งที่ทำง่ายอย่างนั้นเลยเหรอครับทำไมมันเร็วขนาด Well, for me it's easy because you know I have like really thick brows, but for some they might have to like draw it actually yeah. Like paint it on kind of yeah. And right now I'm putting on my second blush. This one is more of a shimmer kind of blush. This one is like matte, you know. Oh, okay yeah Matte those are and good shimmer. words to learn matte จริงๆถ้าเกิดเป็นสายบอกว่าเทคยูทูบเบอร์ก็เห็นคำนี้บ่อยนะโทรศัพท์มือถือของคุณบอกว่า Matted ข้างหลังมันแบบแมตหรือว่ามันเป็นแบบว่า like Shiny? shiny yeah Right. that's the opposite word shiny ก็คือเป็นประกายเป็นเงา Like glossy นะครับ yeah. glossy shiny แต่ว่า matte มันคือผิวสีด้านคือไม่สะท้อนแสงแวววาวนะครับ She just put a little bit of blush on her nose. Just to look like I'm kind of sick. Why is that? No, I think that like it gives color to your face, so like all the foundation blends in really well. You don't have like spots of like red spots, you know, just like just to put some pink color on my face. So everything looks natural, like it's her skin tone kind of thing. So it looks like I have no makeup on. แต่ในความจริงแล้วนั้น เวลาผ่านไปกี่นาที Okay, we're almost done. Next we're gonna go to highlighting. Highlighting. Yeah, I'm just gonna like use this color to like strobe on my cheekbone. So it's like a beige. Is it a beige? It's more of a champagne color. A champagne color. Champagne color. I Yeah. Everything really just like sounds how more they- fancy, Yeah, right? Like when it comes to makeup, everything just sounds more I fancy. think you can make the whole career out Yeah. of like naming Right. the color I think of people do. all the cosmetics Yeah. right? Like you want to feel like luxurious almost, Yeah. like when you put on and makeup. they're always creative Right. I mean, you could just call that color light brown. ใช่ But I don't think it would sell, baby. ใช่ใช่ Okay, we're almost done. What else? Okay, I'm gonna set my face right now. You're What? gonna what? Set my face just to keep everything in place and keep them intact. Keep it in place. keep it Set. intact She's gonna set her face. Set as in like SET, is it? there you go We have to do it. It's a beauty blogger shot. Just to like get out any excess powder. Yeah, because you don't want all of that to sit on your face. You want some parts of it. Okay. ก็คือต้องจ้วงขึ้นมาก่อนแล้วก็เคาะออกใช่ไหมครับอ๋อโอเค เดี๋ยวมันจะแบบเห็นเป็นขุยๆอย่างนี้ป่ะพี่บิ๊ก มัน excessive ก็คือมันเยอะเกินไปเนาะมันเกินที่มันเกินครับโอเคนี่คือการ set her face ก็คืออะไรนะคะน้องจี มันก็คือทำให้ทุกอย่างมัน Stay in place. stay Just in to like place lock your makeup, lock your foundation where you want it to be, lock your eye makeup or like your concealer. So it lasts longer throughout the day, right? Yeah, definitely. And มัน like เคลือบทุกอย่างให้มันอยู่กับที่ใช่ไหมครับ เคลือบ laminate ค your วามเคลือบ face. laminate and just to make sure that like you don't have any cracks on your face because you know sometimes you have like this the creases yeah the creases or like wrinkles on your face. It just sets the foundation in place.
Nice. And we're almost done. We're going with the lips now. Okay. Ooh. I'm using two Is that always colors. like the last step of like putting on makeup? For me, yes. Okay. Yeah. So I might look kind of pale and weird right now, but pretty sure with the Just lips. you wait. Just you wait. Just you wait. I think a lot of people say like the lipstick is kind of like the crown. But it's the thing that makes everything come together, I think. Yeah. Or like I guess some girls when they don't have time, it's just like you have a good color lipstick and you're good to done. go. Like you Good to look go. like you know did some makeup. So why do you need to apply like two color Oh, lipsticks? good question. I'm creating like this ombre effect. Whoa. ombre? Ombre. Ombre, it's I like really What's like a that. color, is it? oh, it's more of a gradient technique. You know, just to make the inside part of your lips looks really dark and the outer part more lighter. So it actually makes it look more natural, right? Like I mean, before when it was just that like red, it popped a little bit too much. Like you don't want it to be so poppy. I don't know what's the word. But now that she has a layering ombre effect, it looks natural. Like she's just healthy with these perfectly natural lips. Ombre ชอบคำนี้มันฟังดูแฟนซีแล้วก็มันก็คือแบบ gradient นะ gradient ก็คือแบบการไล่สีไล่โทนเฉดสีอย่างเงี้ยนะครับ ombre มันก็เป็นการแบบทำให้มันสีเป็นสีเหลือบอย่างนั้นใช่ไหมครับ ombre All of these words are I can't so stop saying that word ombre luxurious. Yeah. Luxurious. And we're almost done. almost Almost you're not done yet We just need some adjustments with my outfit. oh okay Okay. so it's the, oh look So, Whoa! What happened? She Magic. disappeared and Yeah. changed. so I just got a blazer and yeah, just to fit that business look. Actually, she really does look a lot more businessy. Do I look more mature? Yes. I hope I do. you do. I think it's the color of your lipstick too Oh, it's very like natural. It's not like a very shocking pink or like a very bright red lipstick. You know, you want to keep it very natural. Yeah. because your I think if it's like too red it's too much fun I think Yeah. and if it's too pink it's like too like young. romantic Oh, or yeah. like it's more of like a date color I don't know but Yeah. that's how I feel but if it's like kind of neutral orangey a little bit what color would you call that Well, it's like pink What and do they coral call it? kind of. Cool. And yeah. Ooh. I see. And adding more Ooh. luxury. Perfume. yeah We're not sponsored by any of these. We're not no sponsored by- yeah no sponsor But if whatsoever you're you guys interested, but we're welcoming all the sponsors of course ooh, she smells like a businesswoman. Yeah. The, it smells great the you scent of guys. your perfume is very important, I think, for a business meeting. But just don't let it like over empowers you so that it won't like distract anyone Yeah. in your meeting or in your interview. หรือบางทีกลิ่นที่เราคิดว่าหอมสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่หอมสำหรับเขา แล้วพอกลิ่นมันแบบเยอะเกินไปอ่ะมัน distract นะทำให้เขาเสียสมาธิแทนที่เขาจะตั้งใจฟัง ใช่ สิ่งที่เราพูดกลายเป็นเขามัวแต่แบบคิดถึงกลิ่นนั้นอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับ And always test your perfume on your own skin. I think perfume smells different with like, you know, everybody's skin and like sweat. Yeah. So always test. It's chemistry yeah Honestly, it looks great. And I Thank really you. think that the blazer really like, you know, completes the look. completes the Right. look คำนี้ก็ดี Completes the look. Because I think it's like a neutral color and it goes with like the neutral palette that she shows her face. So it looks like it's one complete look or one story, like cohesive story. That's why I chose like the neutral makeup look, you know. Yeah, makeup is actually made for you to feel confident about yourself, but it shouldn't like stands out for you. It should just like enhance your features. That's why I think about makeup. I like that. Enhance your features. enhance ก็คือ make better I think Yeah. make it better make it stronger Yeah. คือ enhance ไปเสริมให้สิ่งที่มันดีอยู่แล้วหรือเด่นอยู่แล้วมันเด่นขึ้น Because at the end of the day, it's all about confidence, right? So maybe the makeup is just that confidence boost for you to feel like the strong businesswoman that you want to feel on that day of the big presentation.
definitely awesome so cool ถ้าเกิดจะให้ช่วยสรุปนิดนึงว่าสำหรับน้องจีหรือสำหรับบีแล้วเนี่ยการแบบเมคอัพที่มันเป็น professional look หรือว่า business look เนี่ยมันน่าจะถูกนิยามด้วยคำว่าอะไรบ้าง just keywords Yeah. like throw out some keywords very subtle like a neutral palette neutral neutral กลาง tone ๆ คือไม่จัดจ้านไปทางใดทางหนึ่งนะครับ natural looking makeup no makeup no makeup look right yeah แต่มันก็อาจจะอยู่ที่งานอะไรที่คุณไปสมัคร หรือว่าปาร์ตี้ประเภทใดเป็นบอกว่า networking ประเภทใดก็ได้ สมมุติว่าถ้ามันเป็นบริบทที่มันต้องอาศัยความโฉบเฉี่ยวหน่อยอ่ะคุณก็อาจจะสามารถจัดจ้านขึ้นมาได้อีกหน่อยนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องกาลเทศะไหมอาจจะมีคำว่ากาลเทศะอยู่ด้วยว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังจะไปงานอะไรนั่นแหละ I think I know some people that kind of use makeup as like their like statement or like personal branding right like some people have a particular like color of lipstick that they always use. I mean, I think you could think of some like of your friends maybe or some people that you know that they come with like really bright red lipsticks and they really stand out. And then any day that they don't put on lipstick, you're like, are you okay? that happened to me all the time. How are you feeling? Well, I forgot to like wear makeup one day at like my university, and then my friend just came up to me. Are you feeling sick? Are you okay? Why do you look so pale? And I'm like, I just didn't have my lipstick on. Oh, wow. Yeah, so it makes you look healthy, right? Like makeup, even if you wear it like lightly, it makes you look like healthy, makes you look fresh. Okay, I guess another question for you, Nung Chi, is that how hard is it to like putting on makeup and talking at the same time? Very hard. This is like my first time ever Right? doing makeup and But you talking seem to with know the camera. like the words to use, what to say, how to play with the camera. Did you do homework for this? I did quite a lot. I was watching like James Charles, Nikki Tutorials, you know, all the makeup influencers you can see on YouTube. I binge watched that. จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรเป็นอาชีพอ่ะคุณต้องทำการบ้านทั้งหมดแหละครับ ใช่ป่ะเราต้องศึกษาเราต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรอยู่ในกรณีนี้เนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าน้องจีทำกันบ้านเรื่องต้องไปหาคำศัพท์สำนวนที่มันเกี่ยวข้องเพราะเราจะได้บอกได้ว่าเราทำอะไรอยู่อธิบายให้คนที่กำลังดูอยู่เนี่ยเข้าใจได้หรือว่าทุกคำที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะบนใบหน้าเราต้องรู้จักถูกไหมฮะหรือว่าคำศัพท์สำนวนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องmake up อะไรเรียกว่าอะไร and what does what basically อะไรทำหน้าที่อะไรทำให้มันแบบpop นะทำ prime นะทำให้มัน soften อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเข้าใจว่าเรากำลังจะสื่อสารอะไรอยู่เพราะจริงๆมันก็คือเป็นการสื่อสารให้คนที่ดูอยู่เนี่ยเข้าใจเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีศัพท์สำนวนที่มันสามารถจะช่วยให้เราแบบ achieve that task or achieve that goal ได้เพราะฉะนั้นหวังว่าครับเอพิโซดนี้ของ English at Work จะสามารถเป็นแรงบันดาลใจได้นะว่าถ้าเกิดคุณชอบทำสิ่งนี้อยู่แล้วนะแล้วก็ทำวิดีโออยู่แล้วลองทำเป็นภาษาอังกฤษแม่คุณอาจจะได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นได้ reach audience ที่กว้างไกลขึ้นนอกเหนือไปจากประเทศไทยก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นข้อมูลเป็น source ให้กับคุณก็ได้ว่าโอเคถ้าเกิดเราจะทำอย่างนี้เราต้องไปหาศัพท์ประเภทไหนมาบ้างนะครับศัพท์วันนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่บนวิดีโอ ถ้าเกิดคุณได้ดูบน YouTube อยู่แล้วนะครับก็มาเก็บไปจดกลับไปได้เลยเอาไปใช้กันนะครับ